3 fakta unik burung merak. 1. Bulu ekor akan gugur setiap tahun. Merak secara alami menggugurkan bulunya setiap tahun setelah musim kawin. Terkadang banyak orang yang mengumpulkan bulu ekor merak sebagai koleksi karena keindahan yang dimilikinya. 2. Hanya jantan yang berwarna-warni. Meskipun kedua jenis kelamin burung merak memiliki bulu yang cantik, hanya jantan yang memiliki ekor panjang dan berwarna-warni, dan merak betina memiliki bulu yang lebih sederhana dan biasanya lebih suram, yang membantu mereka melindungi sarang dan anak-anak mereka dari pemangsa. 3. Butuh waktu lama agar bulunya berwarna-warni. Ketika merak masih muda, mereka menampilkan warna kurang dari merak dewasa, ini karena bulu berwarna-warni merak membutuhkan sedikit waktu untuk berkembang.